zongin a mate, tuni a hong kikhawm mimal kim tungah lungdam ing cih hong pulak nuam masa ing. Amen. Denin a worship sungah mission ban a thangah gen zawhzawh kei hong ka thangah khat gen pak lengin a, bang thangah kei hiam cih leh kha la vekvek kisa hi. Amen. Kha Siangtho aw, ken ngai lua ing. Amen. Ka kha aw, na Topa phat in. Amen. Ka lungsim, ka pumpi, ka kha aw. Amen. Den zong, ya, worship leader pate nupa in hong sak zong lau Kha Siangtho. Kha Siangtho la vekvek kisa ahih man, lawp mahmah hing. Amen. Tua kei kha zong pen Topa thu gen ding ahih man a lawp mahmah hi. Amen. Tua Kha Siangtho khatvei khutbetna tawh muakin awng ziazia ni. Halleluiah. Pi takin lungdam ing. Tuni khangno hun ahih manin ah khangno tawh kisai, khangno zia tawm, kha kikum leng ka ut a. In Lai Siangtho mun khat kong sim nuam a, a minthang mahmah Lai Siangtho ahi hi tua pen maw. A zong a dawk mahmah Lai Siangtho khat ahi a, i puan tungah om maw. Thuhilhna a lian 12 a neu 1 tua simkhawm ni. Na lungkham hun ding a hong tun ma, nuntak nuamsa kei ing na cih ma hun, na khangno lai-in nang hong piangsakpa phawk in. Hih Lai Siangtho i et ciangin, hih mal nih sungah i et ciangin bang kimu hiam cih leh hun na kimu hi. Na lungkham hun, nuntak nuamsa keng na cih hun, hun nih na om hi. Tua ahih manin ah i khangno i thulu dingin ah Pasian deih khangno hun. Amen. Tua thulu guan ding hang a, gensuk bualbual dih hi hang. Pasian in pen khangno hun a deih mah bangin ah leitung in zong nakpi takin hong deih hi. Bang hang hiam cih leh hih leitung ki-ukna gam, gentehna kipawlna, NGO ei zongin ah hih, World Bank te khawngin kum a na ciangtan ciangin ah kum 15 panin ah kum 18 ciang khangno hun in na na ciamteh hi. Hih leitungah gam ki-ukna a hoih leh gam i ki-ukzia, vaipuak hoihte i gamte i ki-ukzia khangno hun, i ci theih pak dingin ah hih Vietnam le Africa bang hi leh kum 18 panin ah kum 25 ciang amau khangno hun in na na hi hi. Brazil te leuleu bang hi leh amau pen bang dan na hih leuleu hiam cih leh 25, sorry, 26 panin ah 30 le, oh, sorry, 38 ciangin ah khangno hun in na na khen leuleu hi. A hiang in ah ei Kawlgamte bang hi leh mute, ei Kawlgamte bel tua dan khen liat cih dan om lo in ah ulian khan pai leh upadi teng kilaih in thaumuk tawh hi in ah i gam khangto ki-ukna vaipuakna hoih lo ahih manin ah tua dan in upadi kilaih ziauziau hi. Ahi zongin ah, kum 13 panin ah kum 32 ciang in ah Kawlgam in tua dan na nei hi. Ei Zomite in zong i nei a mate, 32 khit tak ciangin ah gancing muanhuai ei kei leh sialcing muanhuai cih dan a kigen hi. In hih i khangno hun tom mahmah kiukiau sung, tua sung teng bek hi. America te election a kici tua pa in ah hih hun khenna na na gen a, khangno i hun le mihing i nuntakna hun thum in na na khen hi. Youngster ci in ah khatna ah tua pen kum 10 le, sorry, kum 10 panin ah kum 18 ciang ci in ah youngster, naupangno, naupangno philphel ci lo dia maw, kum 10 tungsiah pan maw. In tua khit ciangin ah adolescent a cih ciangin ah, adolescent pen 18 panin ah 25 ciang, tua pen amau khangmoi thahat lai in na na khen hi. Tua panin ah adulthood ci in ah hih a golte, a gol lam panin ah 26 panin ah 55 ciang na na huamsak hi. Tuni in ah hih sungah pen 55 a pha i om kha kei nam maw, i om pial le zong kei lo thei ding ci ni e. In ka cihnopna hih sungah pen hih election in bang gen hiam cih leh Pasian i deih pen hun, Pasian i iplah pen hun tua khangno hun hi na ci hi. Halleluiah. Amen. In leitung in hih zah a hong deih ahih leh mute, Pasian i hong deihna zong tawm kikum nuam hi hang. Lai Siangtho sungah i et ciangin ah Pasian in khangno hun thupi na sa hi ding hi ven. Mihing a bawl in zong khangno mah in na na bawl hi. Adam na na bawl in, Evi zong na na bawl hi. Naungek kap ngaungau khawng a bawl lo hi. In ah, amah pen khangno mah a na na bawl hi. Tua mah bang a khangno hun thupi a sak mah bang, khangno hun mah a zong bukim ding. Amen. Kitenna ahi zong khat peuhpeuh pen bukim ding a deih pen Pasian hi. Tua ahih manin ah, Samuel masa a lian 3, a neu 1 panin ah 4 i et ciangin ah, den ah, hi kei, sorry, 1 pan, 3 panin ah, a lian 3, a neu 1 panin ah 4 i et tak ciangin ah Samuel kimu thei hi. Hannah in pen ta nei thei lo, ta cing ahih mah bangin ah Pasian kiangah ta deih lua ahih man ta a nget tak ciangin ah Samuel na pia hi. Tua Samuel a ngah ciangin ah siampi Eli kiangah va puak a, a khang tawntung, a khangno hun sung teng khempeuh Pasian nasem ding tua na ap hi. Dena Hannah i kena le Hannah pen, dena tuangpi in ung teci pan kiam ka lungsim ah om ve, a hun a tun ciang Hannah nuntakna pen ka lungsim ah ung dawk va dei ve. Amen. In a hun a tun tak cianga mate dena Hannah ta deih mahmah, biakinn sungah siampi Eli in ah zu khamteh cia a na ko gawp, thungen a sa lo, ahi hangin ah Pasian in ah a hun a tun tak ciangin ah tua Hannah tapa mel hoih mahmah na pia hi. Amen. Aman Pasian a dingah a nget ahih mah bangin ah Pasian tungah zong tua Hannah i a ta Samuel pen a khang tawntung, a khangno hun sung tawh Pasian a dingin na na kipia hi. Tuni-in ah ute naute, Hannah bangin mate, mi in a hai zong sa phial ding hi. Na khukdinna hong letsawh kei in. Amen. Na pasal a ding na thungetna, na innkuan a ding na thungetna, na khuk hong dingding lai in. Pasian in a hun hong tungsak teitei ding hi. Amen. Ok. A ban a pai ni in ah. Khit ciang Samuel masa a lian 16 panin ah 12 i et tak ciang David kimu thei hi. David zong amah khangno. Samuel in ah, dena i cih Samuel in ah sathau nilh dingin, Israel kumpi sathau nilh dingin hong kithawi in ah, Jesse tate khat khit khat in ah sathau nilh suksuk hi. A thagol gemgam khat mu in ah, ehei, nang Israel kumpi dingin Saul a laih zo dingin muanhuai ci, ci-in ah na nilh sawm hi. Ahi hangin ah Pasian hi nai lo hi, hi nai lo hi ci-in ah na nilh suksuk hi. Ahi hangin ah a khangmoi pen i laisimna en leng pen amah pen a mel hoih in a mit cim a cidam hi ci ei ve. Tua pen Pasian in ip lah lua hi ta ve. Amen. A khangno thahatna David a muh ciangin ah hih pa hi na sathau nilh ding ci-in ah David tua sathau nilhna na ngah hi. In, ok. A ban ah pai lai ni. Jeremiah a lian 1 a neu 7na ah i et tak ciangin ah Jeremiah pen naupangno. Pasian in ah na na teel, kong sawlna na pai ding, kong sawl bangbang na hih ding, na sep ding ci-in ah Pasian in tua a neu 7na ah na na teel hi. A na teel ciangin ah hih lai mun ah bang kimu thei hiam cih leh, khat veivei ciang mute khangnote, ei khangnote ci ni ei. Kei a kipat i siate hong sawlna ahi zong, upate, makaite khatpeuh i hong sawlna i tawzan ding, i leng thekthek ding. Amen. Tua pen kisamsa ing. Bang hang hiam cih leh tua dan a a om man a Pasian in a sam hi mawk hi ven. Amen. Thu mang ahih manin ah Pasian in na sam hi. A tawpna ah Daniel, Daniel a lian 1na, 4na sungah zong tua bangmah in ah na gen a, Daniel a khangno, hemna a bang lo, a cidam, a thahat Daniel. Amau pen Israel te Nebuchadnezzar kumpipa in ah Babylon ah sal a a mat khangno thahatte hi. A tha uh hat mahmah, a mel uh hoih mahmah, khangno hoih tampi tak langah a kiteel kha. Ahi hangin ah Pasian in na na teel in ah hemna a bang lo. Amen. An nek tui dawn ah a na citak. Praise the Lord. Amen. Hih lai-ah inn nuai khawngah phun seuhseuhte cih dan khawng maw, tua kamsan zelzal cih dan khawng a omte Pasian teel lo hi. Tua Daniel a pumpi siangthosak. An nek mahmah zong mu tawh, vegetable, an teh bek hi ziau veve. A tha hoih, hemna bang lo, Pasian in teel. Bang hang, amah pen a pumpi siangthosak. Tua ahih manin Pasian in teelna ngah hi. Dena i cih Jeremiah thu mang ahih manin ah Pasian in na na teel hi. David, strong man, thakhauh, melhoih ahih manin ah Pasian in a lungsim tel lo ahih manin sathau na nilhna kumpi dingin na na teel hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah mate, Lai Siangthote bangin ah kalsuan pah ni ci kang. Ahi zongin ah hih i nutsiat zawh lohte i nutsiat zawh leh Pasian tawh i kihona hi. Pasal khat i hih a, lungsim kician khat i neih leh khensatna pen om hamtang hi. Pasal i cih leh pen khensatna hi a thupi. Pasal na kisak leh khensat lecin na nutsiat zawh lohte nusia zo ding hi teh. Amen. Amen. In, tua khit ciangin ah Jesu, Thuciam Thak ah, dena Thuciam Lui sung pian in ah, Thuciam Thak ah i et ciang Jesu mahmah zong mate, kum 33 ah a nuntakna hong bei, naupang mahmah lai. Hih ci et ciangin ah, en pen Jesu hong kum in ah a khangno lai-a nang le kei a dinga hong kibokkhia, Calvary mual tungah a si a nai hong luangin ah a sa a bakbakin hong lengkhia hi ve. Tua pen putek hi lo, naupang zong hi lo, khangno siset ah hong kigolum ahi ve, nang le kei a dia. Tua a khangno mahmah Pasian Jesu hong kigohna hanga hih i Lai Siangtho simsim lungdamna thubulite bang a simsim thei hi ve. Pasian thu a zaza thei hi ve. Bang hang hiam cihleh, hih sung Lai Siangtho i sim tak ciangin ah a vek khempeuh in bel a tangthu kigen kei mate. Hih a vakna, lungdam thugenna, a nasepna, na lamdang a sepna tuamtuam tuate bek kimu thei in ah. Hiang hih a khangno hun sung teng bek mah zong na sem hi. Tua ahih manin ah i khangno hun manpha a sa, i khangno hun a deih pen i Topa hi. Amen. Amen. Dena i cih bangin ah mate, Jeremiah tangzang diang leklek. Amen. Tua banga pawlkhat pasalte hileh tua dana om lo e, ka naseppihte khat bang. Amah pen tulai sam met mel lo style hi lo dia, amah sam hi ci in ah. In om dekdek se in ah. Mop taih le zong pen a phone en kawm in ci taih sai ve. Tua hi kei leh ken pen dam lua maw. Hi hiat hiat naupang 22 pha pan leng cekcek ve vua ken ci e maw. Ci in ah hawm thawh lua ci nei, hawm thawh lua hih ding tua ci ding i cih sung teng bek tua ci lian maw kei ci a lawmpa pen. In a hianga ka sungah Kha Siangtho ngum ken pen ho thei mel lo e. Thathah sapian kai cia. A hianga ka sungah Kha Siangtho ngum cia, aw, Topan kei tawh kithuah dia kituak sa hi ve maw ci khat ka lungsim ah ngum e. Tua khit a kipat pen ho, hoih taka hopih. Phat bawl gawp kai ve, lawp lua e tun bang. A tua pen phat bawl gawp na zong thu zong mang lua, a dam didi hang a lam khat pan bel thu mang lua bilbel in ah. In bangci tuni amah pen zong zekai ngiat hi cia. Nasep pai le ei 12 a kipan pen minute 5, ei kei le minute 10 sam ta pai. Amah pen 12 ne minute 10 khawng ci na ka kai den ne. Tu dong mah hi. A hiang ken paupih nawn lo. O Topa hoih si e. Hih pa tung kithuahsak ci ve. Ka lungduai taktak hi ci na kei bang kipat pai na hopih bia. En tuni bang ci Senpi na zing thawh nawm na khawng ci na. En tua na na ka ci nawm na khangno i hih a le pen i hih leklek ding zong kisamsa. Leitung in zong tua bangmah in ah khangno hun thupi na sa in ah Kawlgam ah mate Aung San, Bogyoke Aung San, luatlayi ngahpihpa pen Bogyoke Aung San pen a sih in pen kum 32 ei ve. Jesu tawh bang kinawl zezen maw? 33, 32 hi in ah. Tui kiphum lo hi kei leh. In amah pen 26 a phak a galkap bu hi ta. Tua hi ciah awng min lua ci ni, hi ci ngaihsut leng. 32 cianga i Kawlgam luatlayi ngahpih, suahtakna ngahpih i pa ahi ve. Tua mah banga tu ciang cianga zong a minthang mahmah, mate Joshua Van. Kum naupang mahmah 23 khawng bek hi pan. Leitung bup a minthang UFC flyweight champion hi mawk e ci a lawmpa bek a paipaina min bawh luailuai e. Minthang cih tanga minthang naklah le kilawm ding khat mah. In ka cihnopna minthang lua mahmah. A hianga Pasian a man na nei kha. Amen. Pasian tawh na kizom kha ahih cianga a gualzawh simin ah Pasian min phat in ah Pasian pen pahtawi hi. Tua mah bangin ah tun bangci a successful mahmah maw, awngmin mahmah ahih cianga sipuai khat sem ding hi leh zong ama dia hamsa nawn lo. Awngmin sa. Vancawng ia ding hi leh zong awngmin sa na khempeuh sum bekbek lut phangbang ding. Tua ahih cianga i khangno hun sungah pen Pasian i theih khak a, Pasian i neih khak a leh tua lawhcinnate in zong zui hi cih a thakin gen nuam ing. In hih America mi khat ahi Michael Drake a kici, ya, Ku Drake bel hi lo maw. Michael Drake a kici khat om in ah tua in bang ci hiam cih leh, tua pa in pen khangnote pen ci, nu le pa a dingin ah naupang hi ci. Tua ciang palikte a dingin ah buaina bawlte, mi a nawngkaisakte hi ci. Tua ciangin ah vanzuakte a dingin ah yikuat hoih penpen, vanzuakna sumbuk hoih penpen hi ci. Pawlpite a dingin ah ci, a nawngkai mahmah, bang ci a, a kisam lo, a khel mahmah khangnote hi ci sese hi. Thu a kihilh thei lo khangnote hi ci mawk a pawlpi a dia. A hiangin ah Jesu a dingin ah go manpha, amen, gam manpha na ci mawk hi. Pasian in pen tua i khangno hun pen pammaih sa mahmah hi cih tua a tawmin gen nuam ing. Nai nih a man sawm ing ei guai, ahi zalzal ing ei. Ka mai-a ten nuam na sa lua, suakta lua i cianga. Ken zong ko zahzah bik to lel lo dia. In a 19 maw. In 11na sum tawh thugentehna na na gen hi. Hih lai-ah mihaupa pen khualzin ding kumpi za ngah dinga pai a cih pen Jesu hi. Amen. Tuni in ah nutsiat pen simsuk le hang in ah tampi tak kimu thei maw. Hih ulianpa khualzin ding hi ta. A khualzin ding ci a nasemte mi 10 va sam in ah bang ci ta, sum 100 tek pia ci ve. Sum 100 tek pia in ah hih pen ka khualzin sung un ah na khangsak un, na pungsak un ci in ah tua khualzin pan, mihau pan nusiat in ah a nasemte khualzin san hi. Tua leh hong tun kik tak ciangin ah khatpa hong pai masa in ah, Topa, nang nong piak 100 tawh a met 1000 ka na khangsak hi ci hi. Tua leh, aw, nang pen a citakpa na hih manin ah nang khuapi 10 na uk ding hi ci in ah gensuk ei, khat in nga ci. Tua in ah gensuk daudau a tawpna ah sum lam lopa, sum zong lopi in sum deih sum lam nuampa, mawte lo kho lopi a an la nuampa hi teh ci in ah khat in na na ci hi. Tua lai munah hih na khat pan zong, mihau pan zong ama a ding a thaman bangmah na omsak lo pah hi. Tua mah bangah Jesu pen a va pai, nutsiat dikdek ei ve tua pen. I telsiamna, nutsiat dikdek hi in ah Pasian in hih hong piaksa i talente, amen, a pungsak thei dingah Pasian hong piak ei ve. Tuni in ah khangnote i siamna kibang kim lo ding hi. Pawlkhatte la siam, pawlkhatte music siam, pawlkhatte kitchen sungah mehbawl siam. Ei zong maw, udangte dah an kang cih khong ei zong. Siamna a tuamtuam tek, skill khat tek kinei ei ve. Tua pen Pasian in hong piak. Na punsak theih kei leh nang khangto lo ding hi zia. Tua hi ciah na punsak theih a, na metbawl theih leh nang khangto ding. Tua hi ciah Pasian a dinga, Pasian in hong piak na talent pen na khantohsak a, Pasian a dinga na piak leh Pasian pen nakpi tak lungdam a, nang lamto ding hi. Amen. Tua ahih manin ah kei bang ka nasepna bang hih ka hiam cih leh, barbecue em ka hih cianga mi thum mi li i khamkhop ding a ki-em hi ciah kicim man e maw. Kicim man ci ni in ah i heh suak thei khat veivei mi tam leh. Ahi hanga ken bang ci ngaihsut ka hiam cih leh, aw, Topa, hih ka sa em mu tawh, hih mi lite ka vak kikkek hi ta hi ve. Kaih ci tawh ka vak kikkek. Kei zong ni khat ni tak ciangin ah kha gam sungah mi tampi tak gilvahna hong hisak in. Amen. Ci ngiat ka hi ve. Ka nasepna Topa nang sem thei teh. Cia ken ka hih kawma hih bang cia ka sa at kawma Topa hopih pia ka lungsim ah Topa nek cih tak mah un ne hi sente bel cina. A cina Topa ni khat ni ciang kei zong hih bangin ah kha Pasian a dingin ah ka kipiak, nang a ding kong kalsuan tak ciangin ah mi tampi takte gilvahna hong hisak in. Tua ka cih ni a kipat pen lengna hong pai le pen ka sa em ding pen lawp lua. Pai vo, pai vo. Ina a gilvah ding uh deih hi ta ka hi ve. Lawp mahmah. Tua khat ka lungsim om. Tua hi ciangin ah hih lai-ah om mate ka khangno mipihte kuamate i nasepna i bawlna peuh ah kente na workshop ate bang hi leh nat khong gak ei cia mute. Pasian gam sungah, amen, a kilem lote lem tua ding cih dan maw. A hoih tuamtuam ci ni ei, i nasepnate kibang lo, mehkangte, ankangte ahi zongin ah mite gilvah nadinga na sep ahih mah banga ni khat ni ciangin nang zong mite a dingin ah kha gilvahna hong hisak ding hi. Amen. Topan mimal kim hong hopih ngiat ta hen. Game i uk luat a le game in nguk a mate. Zu i duh luat le zu in nguk hi pah le la. Mate. I uk penpen in hong uk hi mawk, i kumpi hi mawk ahih ciangin ah hih pen Khrist i ki-uksak le tua pen hong uk kumpipa hong nei amah ahih man tua pen worship pa hi hang cina. Denah Lai Siangtho i sim, thuhilhkikna i simna sungah na lungkham hun ding a hong tun ma, nuntak nuamsa kei ing na cih ma hun na khangno lai-in nang hong piangsakpa phawk in, na lungkham hun ding hong tun ma in ah na mitte in khuang mu thei nawn lo ding a mute. Na bil in khuasung awgingte hong za thei nawn lo ding hi. Na khukte zong hoihtaka na din theih nawn lo hun hong tung ding a, tua ni tak ciangin ah tua Topa na phat ziahziah dan phat kik ning kici sin aw. Na phat zo lai nam? Na mit hong mang ding. Tei maw, bang a le, ciang na zat kul ta ding, tei khun, ciang khun. Na zat kul ta ding. Tua ni ciangin ah Pasian phat ning cin ah, ka kha aw Topa phat cin diang au au di ci sin aw. Diang zo lo ding e. Tua ciang tu laitak na khangno a om, na khangno hun a pammaih kiukiau, a tom kiukiau sungah i Topa deihtak hong phat in. Amen. Tun gentehna i vun khong bang kilaih lo hi, ei bang, kei bang 18 khong kisasa lai e. Ina a hiang bel i kum paipai ci ni. I kum paipai tom lua ka cihnopna hi, i khangno hun. Tua ahih maninah nidang tak cianginah i hapakte, mate, i melhoihna i hapakte hong bei ding. I Lai Siangtho sung a gensuk zihziah inah i hapakte hong bei ding. I meivak khaute hong kitat ding. Na khempeuh ei a dingah a mawk napi hong hi ding. Tua ni tak ciang Pasian maipha i zon nop hanga, i kisukkhak nop hanga kisukkha zo nawn lo ding. Tua hi ciangah tu laitak i khangno hun, i thahat lai-inah khatvei thasan ding hi hang. Nang tua citeh, kei tua citeh kici loin mate, Jesu sungah i kipumkhat ngeingei le khangto ding hi hang ei. Amen. Amen. Tua danin a khangnote tha hong pia nuam ing ci hong gen nuam ing. In nai nih sat lian ahih maninah ka hun tua zah ci ni, nakpi takin lungdam ei.